Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning to Idol Lawrence Nalamis na agasapa manen. Ang kumpiyansa ti PNP nga tuloy-tuloy iti panagbaba iti crime rate. Then titilan, dito bigla traffic accident. Bago ta sipod iti kalman kesa zero crime rate tayo. Idol Lawrence na pabangka rito. Ang paitinayong report manipod iti PNP Provincial Command. Kumpiyansa ti PNP ang iti pagsulong iti citizens kaya mag-stand iti panaglubok iti bilang iti krimen kongreman na at iti pasama ka traffic accident no at iti disiplina iti motorista iti at driver kanyang na klase iti luglugan iti reto yung agsap bakit tuloy-tuloy iti panagpatrolya iti yung kami iti PNP kongreman na at iti CC Road iti lawag po iti panagsarekmanen iti klase iti estudyante iti kangurnaan na tuturuan na kada iti pagadalan yesurot ta iti mang-build up iti traffic no dunten iti rush hour starting iti alas 7 at pating si alas 8 iti bigat in pagati lawag iti PNP mababaan iti koordinasyon iti barangay officials iti Santos lawag iti makatulong kadako nakatulong iti paniwasat iti trafiko iti University Belt nga isip permit ngalang bintas traffic na kastoy nga rush hour nagyaman nga iti PNP lawag iti anas iti traffic enforcers na agsita kadagitay saan nga magsusol Philippine traffic kung na kadagitay agi parking kadagitay saan nagsigil serious na parkingan iti sentro iti Lawaga City. Siguro i-implementar iti anti-nuisance ordinance iti Lawaga City at yung pinagpinagpikita ng sampulan at iti pasuwain na motorista iti sentro iti Sirag iti Lawag. Expecta rin ay Lawrence iti personal daw sa andang yung traffic enforcer na nag-spotify iti LTO enforcers at tumutulong para sa iti panang disiplina sa iti motorista iti sentro pintumpay na pasay iti intero ng probinsya iti Ilocos Norte. Maragdaan iti PNP gabot na iti kalman kasiro insurance iti nakriman kay BPI ito na may bilang peaceful iti lasaw iti at patapulo ketualo mga oras. Idol Dennis Alipio Tata Armen.